S'asseoir seul est une noblesse, une grande dignité que seuls ceux qui ont goûté à la douleur de la vie peuvent vraiment comprendre. Quand tu es accablé par les déceptions et fatigué du bruit des visages changeants, le silence devient ta seule maison. Écoute. Accablé par les ombres d'une confiance brisée, où les promesses d'hier s'effondrent en fumée, fatigué du vacarme et des masques qu'ils portent, de ces visages changeants et des paroles mortes. Alors j'ai choisi le calme, j'ai choisi de partir, laissant la foule derrière, sans plus rien à leur dire. De mon âme j'ai fait une patrie, un refuge secret, loin du chaos du monde et de ses faux regrets. Car la solitude n'est pas un vide, comme certains le croient. C'est une plénitude de paix, un souffle qui nous donne le choix. Un sanctuaire de silence où l'on n'attend plus de réponse, où l'on répare chaque morceau que le passé enfonce. Soigner les fissures dans le noir pas à pas, réarranger son cœur qui ne battait presque pas, sans attendre qu'une âme vienne enfin nous comprendre, après avoir goûté l'amertume des jours à attendre. Apprendre que la distance est le seul moyen d'être sauvé, que le vrai réconfort commence quand notre propre chemin est pavé. Quand on se suffit à soi-même face au miroir de sa vie, on trouve l'ultime refuge sous un ciel infini. Et quand on s'habitue à ce calme, on comprend enfin que notre âme n'a jamais été l'ennemi sur notre chemin. Elle était l'abri oublié, la maison qu'on avait délaissée, le seul royaume honnête pour un esprit fatigué. Se réconcilier avec les petits détails, sourire au soleil, voir la beauté des choses simples qui s'éveillent. Car la solitude n'est pas un vide, comme certains le croient. C'est une plénitude de paix, un souffle qui nous donne le choix. Un sanctuaire de silence où l'on n'attend plus de réponse, où l'on répare chaque morceau que le passé enfonce. Comme si la vie se présentait à nouveau, plus simple, plus vrai, libéré de ses mots. Pas de foule, pas de bruit, juste le silence et l'oubli.